Bethela buga hkalahpung kaw na woi awn ai Christmas ten na online mungga htawn tsun ai lamang hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. 2020 ning, hpang jahtum shata, Christmas shata hta angwi apyaw sha shang lawm lu ai hta n-ga, hpung shawa ji nban yawng, du na 2021 ning shaning ting mung, ngwipyaw kabu gara hte dep shang wa lu u ga, shawng nnan kyu hpyi ya dat ai law. Dai ni na online mungga a matu hkyen lajang da ai mungga Chyum laika hpe hti na nngai. Luka laika daw kaba 2, daw kaji 10 kaw nna 14 du hkra rai na re. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, wushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau, lamu na wunawng uwa ga daga, a kachyawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai gaw, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ai mungga re. Ndai mungga hpe lakap nna, dai ni na mungga ga baw gaw, tut nnan rai nga ai Christmas mungga, ngu ai rai nga ai. Nye a magam gun ladaw hta galoi mung n malap ai mabyin langai mi galaw yu ai. 1981 ning, May shata 3 hta, Manmaw buga hpung a alu loi mi, loi li lu la u ga ngu nna myit mada ai hte, Yangon mare e dai ten hta grai mying kaba ai LPJ ngu ai, dai ni du hkra naw nga ai, Myanmar pyi tingdan woi awn ai music band hte yu ngwi shi shadang sha ni hpe nbungli charter karawt nna, Yangon kaw na Manmaw wa wa sa sa woi mahkawn yu ai re ai. Ndai LPJ, Love, Peace, Joy ngu ai yu ngwi hpung ni gaw, shinggyim masha jahkring jahkra lahkawng masum ya daram, mahkawn shakawn ngut jang, bai tawn kau, bai tawn kau re ai yu ngwi hpung ni rai nga ma ai. Ya dai ni, mungkan e galoi mung anhte a tsun nga ai, Karai Kasang jaw ai Christmas mungga gaw, love, tsawra ai, peace, ngwipyaw simsa ai, joy, kabu gara ai, ngu ai, ndai mungga gaw, lau wa sai shaning 2000 ning sagu rem ai ni lamu kasa hpe htawn tsun ai aten kaw nna, dai ni du hkra, htawm hpang prat dingsa, mungkan ga sha anga nga dingsa gaw a htawn tsun nga na, mungga nan rai sai law. Dai ni ndai mungga hpe ngai ndai ga baw masum hku nna sakse hkam let htawn tsun mayu nngai. Langai ngu na hta, tsawra myit. Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 16 hpe anhte yawng alu nga ga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, nga ai. Chyum mu nu ni, hkik hkam dik ai chyum ga re ai, ngu ai mungga rai nga ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe kade daram tsawra ai, ndai chyum ga hta kadun dik timung kaba dik ai lachyum rawng ai hku shaleng da ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Hkrismat ngu ai gaw, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit hpe shinggyim masha ni n ging n dan rai tim hkam la ai aten rai nga ai. Shawng nnan na shinggyim masha yan kaw nna, dai ni du hkra, shinggyim masha ni a shut hpyit tawt lai ai mara ni, yubak ni, Karai Kasang a ga hpe lale ai n madat n mara ai lam ni mahkra hpe, Karai Kasang a shawang tsawra myit hte, hten mat n mai, sum mat n mai, ngu nna, shi hpan da ai, shi a hkrang nsam bung ai shinggyim masha ni hpe bai hkye la na matu, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe n ging n dan n hkam la ging ai shinggyim mungkan de shangun dat ai lam rai nga ai law. Dai ni Hkrismat gaw ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte grau nna sakse hkam ai aten mung rai nga mali ai. Mabyin langai mi hpe sakse hkam mayu ai. 1943 ning December 24 ya shana de, Germany mungdan na mare kaji langai kaw wan sat dap du kaji dinghku langai mi nga ai. Ndai aten gaw, nambat lahkawng mungkan majan ngut wa na aten, Nazi Germany hpyen hpung hpe myit hpawm hpyen hpung ni e hpang jahtum Hitler wa nga shanu nga ai Germany mungdan Berlin mare daju de shanhte htim gasat bang wa nga ai aten ahkying rai nga mali ai. Dai aten hta Germany mungdan na bungli lamang amyu myu gun hpai ai ni gaw majan a majaw amu grai kyin ai, grau nna wan sat dap ni gaw shara shagu gasat gala, wan hkru wa wa re ai majaw, hkye nwa ai magam bungli, wan sat ai magam bungli hpe n ji n gu galaw nga aten re. Ndai wan sat du kaji gaw jahpawt, 24 ya jahpawt manap rawt ai hte, ndu jan hte kasha 4, 5 ning daram re ai hpe htet da ai. Dai ni gaw 24 ya, December 24 ya Hkrismat aten du wa sai. Dai na de wa jau jau wa nna, nan nu hte rau, an nu wa ni, Hkrismat lusha sha let dai ning na, kabu gara Hkrismat de, anhte dep shang wa ga, kyu hpyi la nna hkap tau la ga, ngu nna tsun let shi shinggan de pru mat wa ai. Madu jan hte kasha ma gaw, kawa htet da ai hte maren, shani tup nta hpe shatsawm san seng, shana de shat lusha shamai shadu, nsin sin wa ai ten hta, shanhte nta ntsa hku nbungli pyen lai nna, jahkring mi n rai jang, gang hkau ai kapaw ai nsen na ai. Gade n na yang, shanhte nta chyinghka sa akawk ai na ai. Ya nta madu jan gaw, kawa dai na de jau jau du wa na nga hte maren, kawa du wa na rai sai, nga na chyinghka de kagat nna, sa hpaw malang dat ai hte rau, myit mada ai kawa n re ai sha, hpyen la langai mi ai pyi n lu tsap sai, ningma hte rai nna, makau e shi a manang hpyen la wa shadaw let, tsap nga ai hpe mu ai. Shaloi gaw, yu dat ai hte ndai gaw shanhte a mungdan na Germany hpyen la ni n rai nga ai, myit hpawm hpyen hpung na hpyen la ni rai nga ai hpe chye ginhka sai. Kaning di na, ndai yan hpe nta nhku de jashawn yang, shanhte nta masha ni hte mungdan na Germany hpyen hpung ni mu jang, nta kata kaw Hkrismat, kabu gara ngwipyaw Hkrismat chyawm e n re ai sha, majan mahtang, shanhte nta nhku kata kaw byin na ra ai, myit ru nga ai. Rai timung, matsan dum chye ai myit gaw, anhte kanu num ni hta alawan sha du bang wa ai. Hpa mi rai rai, nma mana maka sai hte re ai hpe, matsan dum nna alawan sha chyinghka lakau jashawn, nta nhku e wan wut da ai wan htung makau e shadun da nhtawm, shi chye ai made, ningma ni hpe katsut ya, tsi ni bang ya rai nna, ndai kaw naw dung nga mu yaw, ngai lusha naw sa hkyen na, shadap de sa mat wa sai. Rai timung, ta madu jan gaw n pyaw ai, loi hkring rai jang kawa, wa jang mung hpyen shada rai nga ai majaw gaw, n ngwi n pyaw na re myit ru nga ai. Dai ten hta, nta shinggan de na, ndaw de na, mawdaw lam kaw, hpyen la hkyep din hkandit hkawm sa wa lam na, gade n na yang, shanhte nta chyinghka hpe sa adup sai, nta madu ni, nta madu ni, chyinghka hpaw yu mu. Ndai gaw anhte hpyen ni, myit hpawm hpung ni a nbungli anhte gap jahkrat dat ai. Dai kaw na nbungli gau ai yan, anhte n mu ai, ndai makau mayang hkan ai sha, shanhte nma kap hprawng makoi nga sai. Shanhte hpe anhte hkan tam nga ga ai, chyinghka lawan hpaw, chyinghka adup hkandit ai hte rai nga ai. Shaloi gaw nta madu jan gaw grau myit ru sa rai nna, dai chyinghka mung n hpaw dat yang, hpyen la ni gaw kyep din kaba de hkandit je bang wa na, nhku de du ai hte rau, kata kaw hpyen hpung lahkawng gap hkat nna majan ginra byin na myit ru. Dai chyinghka nta madu jan sa jum nna myit yu nga ai. Ya sha le hpang de mada dat yu ai. Mi shi shadun da ai, myit hpawm hpyen hpung yan, hpyen la yan mung sanat chyinghka lam de sanat shachyen madi rai nna she, wora hkam kaja ai hpyen la wa gaw, nta madu jan hpe hpaw dat u, ngu ai, kumla madun dat ai. Shaloi gaw nta madu jan kaga myit na lam n nga sai, Karai Kasang e, nang she chye sai law, ngu nna chyinghka hpawng hpaw dat ai hte rau, shinggan na, shanhte Germany hpyen hpung ni htim shang wa sanat shachyen madi hkat rai nna, kadai mung lashawng gaw rai n gang hkrup, lahkawng maga mau a mat ai aten rai nga ai. Nta madu jan gaw chyinghka hpe shingdu dat dip la nga rai nna, naw mau nga ai ten, lai shat dap de, shamai di sin da shangun ai kasha mahtang, "Nu, shamai di hkat wa nga, lawan sa htawn kau," ngu nna marawn dat ai. Shaloi, ta madu jan gaw bai hprang wa nna, "Goi law goi sha, gai, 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 ya, nanhte shinggan e gaw, gasat gat ai hpyen hpung ni re ai, nang nta n hku ai gaw, nye nta n hku re ai majaw, nanhte ngai tsun ai madat mu. Dai ni gaw Hkrismat hkap tau ai shani re, nanhte anhte yawng gaw Hkristan ni re, nanhte shinggan e gap hkat timung, ndai nta n hku gaw anhte Hkrismat naw galaw ga, anu wa ni, dai na Hkrismat hkap tau ai, lusha hkyen da ai, dai jawm sha nna she, naw di ga," ngu nna, lahkawng maga na hpyen hpung ni a sanat hpe mung, la kau ya rai na, jut shara mi gaw sumpum kau rai nhtawm e, ma hte rau shan nu gaw lawan ladan, lusha ni hpe hpyen hpung lahkawng a lapran e hpai tawn da rai na, gai, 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 ndai lusha ga, anu wa ni hkyen da Hkrismat lusha, n mu tim rau naw jawm sha ga, saw sai. Nta madu jan galaw ai saw lajin ai ga hpe madat, shanhte mung lahkawng maga hpyen hpung ni, gasat hkat na myit gaw yat yat malap kau kawp mat wa re ai hte, shanhte mung hpung masha re ai, dai ni Hkrismat hkap tau ai nhtoi rai hpai, bai myit dung wa rai nga yang, nta madu jan gaw lusha hkyen ngut na gai. Ya anhte lusha sha na matu, Hkrismat kyu hpyi ga. Ya na Yawhan 3:16, mungga dai hti, Hkrismat lusha chyeju shakawn kyu hpyi rai nna, hpyen hpung lahkawng maga hpe shat, Hkrismat lusha woi sha sai. Hkrismat lusha sha nga ninglen, lahkawng maga hpyen hpung ni gaw, Hkrismat myit masin, shanhte a kraw lawang hta e rawng wa nna, shat sha ngut ai hte rau, Germany hpyen hpung kaw na marai langai mi gaw tsi sara re ai hte maren, "E, hpunau ni e, Hkristu hta hpunau rai nga ga ai, shinggan e gaw anhte mung masa a majaw gasat gat ai, ya nta nhku gaw anhte rau Hkristan hpunau ni rai sai," nga nna, nma kap ai myit hpawm hpyen hpung wa ningma ni hpe katsut ya, atsawm sha ahkyen kayawp ya ngut jang, gai, ya, ndai nta kaw nna, nanhte ndai maga hku pru wa mu. Shanhte hpyen la ni lang ai map, lamu ga sumla hpyan dan nna, ndai pai hkra de gaw anhte a hpyen hpung ni grai law ai. Ndai lapran hku nanhte matep lai mat wa jang, nanhte lawt lu na re, ngu nna madun kau dat ai. Yesu Hkristu gaw Yawhan a laika daw kaba 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 12 hta, Karai Kasang hpe kadai e mung, galoi e mung, n mu yu ai da. Rai tim, nanhte shada da tsawra nga myit yang gaw, Karai Kasang nanhte hta rawng nga ai hpe masha ni mu lu mu ga. Sape Yawhan anhte hpe shadum sharin nga ai re ai. Yesu Hkristu nan dinghta ga de yu sa ai gaw, Kawa Karai Kasang e shangun dat na sha n rai, shi nan mung sharawng shara rai nna, dinghta mungkan masha ni a yubak mara hpe gun kau ya na matu wudang ntsa e si hkam ai lam, Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 2 hta, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe shagun ai laika hta shi ka shagun da ai. Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a man e sharawng awng ai shagu hkungga tai lu na hte, lahkan lahka di nna, shi a hkum dai nawng jau wu ai, nga ai. Anhte Jinghpaw ga lahkan lahka ngu ai gaw, marai langai ngai ai shangun na n re ai sha, shi nan tinang dai nan galaw mayu ai hte sharawng shara galaw daw jau ai lachyum hpe tsun nga ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hkye Madu Yesu Hkristu gaw dinghta ga de du sa ai Kawa Karai Kasang a shangun dat ai majaw du sa rai timung, shi nan mung shinggyim masha ni a yubak mara kaw na lawt lu u ga matu mara, wudang ntsa e shi nan sharawng shara, nni nkri, du daw sai hkaw nna, si hkam ya sai, mauhpa tsawra Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai law. Dai majaw, nambat langai ngu na hta, Hkrismat gaw tsawra myit re ai, ngu ai hpe, ndai hku sakse hkam mayu ai. Lahkawng ngu na hta, Hkrismat gaw ngwipyaw simsa ai re ai. AD 614 ning, Sinpraw ka-ang mungkan ting, Muslim ni grai n-gun ja wa nna, makau grup yin na mungdan law law hpe gasat dang nna, shanhte a Muslim makam masham hpe nhtu hte jahkrit shama rai nna, hkap la shangun ai aten ahkying rai nga ai. Pasha hpyen hpung ni, Muslim hpyen hpung ni mung, Israela mungdan de shanhte htim bang wa nna, Israela mungdan Yesu a ahkyak ai shara shagu hta Constantine hkawhkam hte kanu Helena yan nu, sa gaw de da ai nawku htingnu shara shagu hpe shanhte hkan hpya run ai aten ahkying rai nga ai. Mare hpe shinggrup da ai bunghku, ngang ngang kumda ai dai ni yawng hpe mung shanhte hkan hpya nna, jahtum ai gaw, Betlehem mare na Yesu shangai wa ai masat, dumsu ulawng ntsa e gaw gap da ai nawku htingnu, dai hpe mung wa hpya, wa run kau na matu shanhte htim lung wa sai. Israela mungdan de hkaja hkrun lam hkawm sa nna, Betlehem na ndai shangai wa ai masat nawku htingnu de kawng ntsa rai nga majaw lung wa yu shaloi gaw, htingnu de shang wa ai chyinghka lam makau e shakum gumba grai tsaw ai, dai kaw e ndai daw gaw mu mu rai nga ai. Wora AD 614 ning hta gaw, Pasha amyu masha ni a hking hte re ai, grai shingkang ai masha, salang myit su marai masum gaw, dumsu ulawng man e hput di di nna, dai dumsu ulawng kata kaw, wushat wa kang ai taw nga ai Ma Yesu, kanu Mari, kawa Yawsep, ndai ni a man e hput di di nna kumhpa asak jaw nga ai sumla, dai kaw ka soi shakap da rai nga ai. Ndai Pasha hpyen hpung ni, nawku htingnu hte mare bunghku ni hpe hkan run agrawp jahten ai ndai ni dai hte htim lung wa ai shaloi gaw, dai bunghku kaw e ka shakap da ai dai sumla dai hpe wa mu ai hte, dai hpyen hpung hpe woi awn ai hpyen jau bu wa, wa mau a mat ai. Mada yu jang gaw, shanhte Pasha amyu ni a hking, grai lu su kun mi dang di lu ai ni she lu hpun lu bu ai baw, hpun palawng hking hte re ai masha myit su, Pasha myit su marai masum gaw, dumsu ulawng na ma, hkan nu wa ni a man e gum dagup nna, nawku nga ai sumla hpe wa mu jang, shi mau mat ai. Ndai daram hkrit hkang ai shanhte a amyu, Pasha amyu ni gumhkawng ai, sari sadang rawng ai, shingkang rawng ai amyu salang ni, shanhte nan ndai zawn re dumsu ulawng kaw na ma hpe sa nawku ai ndai gaw mau hpa, masha myit hte n dang hkawn ai amu rai sai. Gade hkrit hkam ai ma nngai re hka? Gade hkrit hkam ai ma yan nu ni re hka? E, ndai anhte a shawng e du sa nna hkungga jaw ai, anhte a amyu masha ni nan jahpu shareng hkungga jaw ai ndai shakum gumba, ndai shara hpe gaw anhte n mai hkra sai, n mai jahten sai. Hpa majaw, anhte a hkringhtawng ndai mungdan kaw du sai, ndai shara kaw du sai. Anhte a hpaji chye, sari sadang rawng ai ni, ndai shara hpe shanhte hkungga lara rai nna, nawku daw jau nga ma ai. Anhte mung ndai shara hpe hkungga lara rai ra ai, n mai hkra, n mai jahten sai, ngu nna, kalang ta mi jahten sharun gasat gala mayu ai myit masin gaw ya sha kya mat wa ai hte, shagrit shanem ai hte, myit masin a simsa ngwi pyaw ai lam, dai sumla, dai Yesu shangai wa ai masat, nawku htingnu man de du ai shaloi, ndai zawn re myit masin lu la nna, sa sa sa, shi hpyen hpung ni hpe saw ai, ndai shara anhte hpa galaw na lam n nga sai, anhte a shawng e anhte a amyu masha ni, anhte hta grau hkrit hkam ai ni, ndai shara kaw du nna, shanhte nan ndai shara kaw anhte a matu hkringhtawng ngam da ya sai, woi mat wa ai. Mauhpa magam bungli Karai Kasang dai hte yang e galaw sai. Yesu Hkristu a majaw, Karai Kasang a Kasha, Hkristu a majaw, grai n hkru ai, grai run hpya nat sat mayu ai hpyen hpung ni a myit masin hta, myit sim myit sa ai, ngwipyaw ai lam shanhte hkam la lu masai. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 21 hta e, Yesu tsun ai, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Mungkan masha ni jaw ai zawn re ai ngwipyaw ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga nna, shi a sape ni hpe htawn tsun ai mungga, dai ni, 2020 ning Hkrismat aten hta anhte hpe mung, Yesu Hkristu hpe Hkrismat a kabu gara shiga hpe hkap tau hkalum la nga ai, hpung shawa ji nban yawng hpe, mungkan ting hpe, Karai Kasang jaw ya ai simsa ngwipyaw ai lam rai nga ai. Dai ni anhte makau mayang grup yin e, anhte myit ru myit pu ai lam ni, jahkrit shama ai lam ni, coronavirus a majaw mungkan ting hkrit kahpra nna, yawn hkyen ai lam ni law law anhte hta byin hkrum hkra nga ga ai re. Ndai a majaw anhte myit sim myit sa n lu ai. Rai timung, nbung laru hpe shazim lu ai Karai Kasang a Kasha Yesu, machyi makaw hpe shamai ya lu ai, si hkrung si htan kaw na sharawt la lu ai, myi mu na nna ni hpe myi mu na na shangun ai, Karai Kasang a tsawra kumhpa, Yesu Hkristu gaw ndai Hkrismat ten hta anhte a matu du sa sai. Dai Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin hta, anhte a nta dinghku hta, anhte a asak hkrung lam hta lu da ai rai yang, dinghta mungkan na jahkrit shama ai yawng, mayat na pa sha hpyen du wa zawn, ngwipyaw ai, myit sim myit sa ai chyeju anhte lu la na ga ai, ngu nna saw lajin mayu ai. Masum ngu na, Hkrismat mungga gaw kabu gara ai lam re ai. Luka laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta, hkum hkrit myit yu mu, nanhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai, nga nna lamu kasa ni, sagu rem ai ni hpe sa tsun ai re ai. Dai nachying kabu gara mai ai shiga gaw, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Madu ngu ai Hkristu gaw Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai, nga ai mungga rai nga ai. Anhte a prat hta grai kabu gara mai ai shiga aten ahkying ni anhte lu na ga ai. Myen mung a matu 1948 ning January shata 4 gaw shanglawt nhtoi re ai majaw, shaning shagu dai ten du jang, anhte Myen mung masha ni kabu ga ai. Israela mungdan a matu, 1948 May shata praw 4 ya nga jang, shanglawt mungdan Israela mungdan lu de ai majaw, kabu gara ma ai. Mungkan hta nambat langai hkyik hkam htum ai American mungdan gaw, 1776 ning, July shata praw 4 ya shani, shanhte shanglawt n dau lu ma ai majaw, shaning shagu ndai nhtoi du jang, shanhte grai kabu gara ai hte shanglawt lu ai lam hpe sakse hkam nga ma ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam ni hta kabu gara mai ai aten law law nga na re ai, mabyin law law nga na re ai. Yawhan a shagun dat ai laika 3 daw kaji 1, daw kaji 4 hta, ngai shu ngai sha ni gaw dai tengman ai lam hta a hkawm nga ma ai, nga ai shiga hta, nga ai shiga na lu ai hta grau kabu gara mai ai shiga ngai kaga n lu ni ai, nga nna, asak grai kaba sai, asak grai kaba sai, sape Yawhan gaw mungga madat nga ai ni hpe tsun shana dan ai lam re ai. Karai Kasang sharawng awng ai masha ni hta nachying kabu gara shiga hkam la mai ai lam hpe, kasa Yawhan gaw tsun dan nga ai re ai. Dai gaw, dai tengman ai lam hta a hkawm nga yang, anhte hta Karai Kasang jaw ai nachying kabu gara mai ai shiga, anhte hkam la lu na ga ai law. Dai majaw, dai ning 2020 ning, kabu gara Hkrismas shata a hpang jahtum na laban shani hta, anhte gaw Karai Kasang kaw na tsawra ai, ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, Hkrismas a chyeju hkam la nna, bai du na shaning ting mung, ndai mungga hte tut nnan rai nga ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa ga. Ndai mungkan gaw, ndai mungga gaw, mungkan prat htum ai du hkra, ahtawn tsun nga na, sakse ahkam ra nga na, a kajai nga na, mungga nnan rai nga ai law. Mungga na la ai ni yawng, Hkrismas a kabu gara hte, du na shaning ting a chyeju hpring a asak hkrung lam hkam la lu myit ga law, ngu nna mungga hpe hpungdim dat sai. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, hkying ten ladaw shagu, Madu a bausin lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la lu ga ai majaw, chyeju hpe dum shakawn nga ga ai law. Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hte ndai 2020 ning shaning hta, shaning nnan kaw nna, ngwipyaw ai hte anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai. Mungkan ting kap pra nga ai zinli zindam, mungkan ting wam nga rai timung, ndai a jahkrit shama ai a marang e, anhte wang lu wang lang, n lu hkawm n lu sa, wu wu di di Madu hpe n nawku lu ga ai rai timung, Madu a makawp maga ai chyeju hta shimlum ai hte anhte hkawm sa asak hkrung nna, ya dai ni, 2020 ning shaning a jahtum na laban bat de du hkra, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai majaw, chyeju hpe dum shakawn nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni, 2020 ning shaning a jahtum na laban bat nhtoi hta rai timung, Madu hpang de anhte rau sha ndai ganghkau shiga hku nna, mungga ni hpe jawm madat la, kyu hpyi jawm hkam la lu na ahkaw ahkang ahkying aten lu la ga ai majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai makawp maga lanu lahku ai chyeju hta shaning tup, anhte ngwipyaw ai hte asak hkrung tawt lai lu saga ai. Zinli zindam a jahkrit shama ai, shagyeng shakat ai lam anhte hkrum hkra rai timung, ning re ai aru ayak, myit htum shoi chyum lam kata hta ngwipyaw shimlum ai hte asak hkrung tawt lai lu ga ai majaw mung, chyeju dum ga ai re. Ning re ai zinli zindam, anhte hpung masha ni kadai hpe mung n jahkrum n jahkra ai sha, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku ai majaw mung, chyeju dum nga ga ai. Matut na mung Madu anhte hpe bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai law, Madu, lam madun la myit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwipyaw ai chyeju, anhte hta kahtap nna hkam la lu u ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu, lam madun la myit. Wa Karai Kasang e, ndai shaning hkying ten ladaw hta, anhte a kanu kawa ni, jinghku ni, nkau mi, anhte hte rau December dai jahtum na bat du hkra n du lu masai. Madu hta wundoi mat wa sai ni mung law law rai nga ai yawng hpe anhte myit dum ai. Anhte chyawm gaw hkam kaja ai hte, ngwipyaw ai hte ning rai nna, ndai shaning hpe tawt lai wa lu nga ga ai hpe chyeju dum ai re. Matut na mung Madu a bausin ai makawp maga ai lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwipyaw kabu gara chyeju anhte kahtap nna hkam la lu u ga, Madu anhte hpe bausin lam woi ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, akyu ara hpyi nem nga ga ai. Aten na na, tinang a yup rawng yup ra machyu let, machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni, anhte hta law law nga ai. Langai hte langai hpe Madu bausin lam woi ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna ya, 2020 ning a jahtum na laban bat de du lu sai. Ya, mali manga ya lai jang, 2021 ning ngu ai shaning nnan de mung anhte hkap shang wa lu na rai saga ai majaw, chyeju dum ai. Ndai shaning nnan de du hkra, Madu anhte hpe matut nna bau sin lakaw mungga lanu lahku let lam woi myit. Anhte kanu kawa ni hpe mung Madu matut nna lanawn lakawn chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai shaning 2020 ning hta, ning rai zinli zindam a majaw ma ni jawng lung hpaji n lu sharin mat ai. Tsinyam tsindam kata hta hkrit let, tinang a nta hta rawng shakut nna shingbyi nga ra mat ai. Rai timung, ndai ma ni langai mi hpe mung shut hpyit lam tam ai kaw n du hkra, Madu makawp maga lanu lahku lam woi ai majaw chyeju dum ai. Matut nna mung, ndai shayi shatsang sha ni langai hte langai hpe Madu makawp maga rit, Madu lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai zinli zindam mung lawan hkoi san mat wa nna, moi na hte maren, ngwipyaw ai hte kabu gara de anhte hkawm sa lu na chyeju, asak hkrung lu na chyeju mung, Madu anhte hpe shaman ya rit. Ning rai nna, shanhte asak laning mi kaba jat mat wa na rai masai, rai timung, grau nna chye chyang kunghpan galu kaba ai chyeju hkam la lu mu ga, ma ni langai hte langai hpe mung Madu makawp maga lanu lahku lam madun nna, shanhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Nkau mi nta rawng jin wa ai, myit n galu wa ai, ning re ai ma ni nga nga ai. Wa Karai Kasang e, langai mi mung hten byak ai kaw n du mu ga law. Yawng hpe Madu bau sin makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Anhte kanu kawa ni mung ndai ma ni hpe chye na ai hte, htep lahti lam woi madun matsun lu na ahkaw ahkang chyeju mung, anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu bau sin makawp maga lanu lahku la myit. Christmas a simsa ngwipyaw kabu gara chyeju lam ni anhte kahtap nna hkam la let, dai ngwipyaw simsa kabu gara lam ni hpe anhte a asak hkrung lam hta, anhte myit masin hta kyem da nhtawm, ya hpawt ni hpawt din, 2021 ning ngu ai shaning nnan de, ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara matut nna lai kawt shang wa lu na ahkaw ahkang chyeju, shawng de anhte n mu yu n hkam la yu ai chyeju ningnan ningnan lam ni kahtap nna hkam la lu na chyeju, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Ndai shaning ten hta ning re ai zinli zindam a majaw, shaloi anhte n galaw yu ai htung lai, bungli law law hpe mung anhte galaw lai wa lu saga ai majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ning rai nna, anhte a myit mang galaw lam ni hta shut shai ai lam n nga u ga, myit shut mang shut, galaw shut kau ai lam ni a ntsa e mung Madu matsan dum nna, mara raw dat ya myit. Ya dai ni, ndai 2020 ning a jahtum na laban bat du hkra, anhte ning rai ngwipyaw kabu gara hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai hpe chyeju dum nga ga ai. Matut nna shawng lam mahkra hta mung, Madu makawp maga lanu lahku lam madun let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit, akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ning rai nna anhte hpung masha ni, sutgan, ja gumhpraw tam bram, magam bungli galaw hkawm sa nga ai ni mung, ndai shaning tup hta ngwipyaw shimlum ai hku galaw gun hpai shakut shada la lu ai majaw, chyeju dum ai. Nkau mi myit daw myit hten hpa, ru yak kyin dut ai lam hkrum hkra rai timung, hkam jan lu na atsam Madu jaw ai hte, ya ndai shaning hpe tawt lai wa lu nga saga ai hpe mung chyeju dum ga ai law. Naw ngam nga ai shaning nhtoi ni hta mung, Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku let, myit mang ai galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw ai kabu gara awng dang ai chyeju wunli she kahtap nna hkam la lu u ga. Ya dai ni, anhte kanu kawa, sara kaba Labya Paul Naw Tawng a n-gup n-gau kaw na Karai Kasang a mungga ni hpe mung anhte jawm madat hkam la lu na re ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, lam shagu hta Madu, ndai mungga ni hta anhte n-gun la let hkawm sa asak hkrung lu na chyeju, Madu tsawra awng sharawng ai lam hta matut na hkawm sa lu na chyeju mung, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku lam madun let, shaman ya myit ga, chyeju jaw ya myit ga, du na, shaning ningnan de mung angwi apyaw hkap shang let ngwipyaw kabu gara hte matut na hkawm sa lu na chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna jaw ya myit. Lam shagu hta anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku lam woi nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da dawm ra n rawng ai chyeju htunung hpe jaw ya ai, lam shagu hta anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku lam woi ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ya dai ni du hkra, ngwi pyaw ai hte hkawm sa asak hkrung lu ai Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa ai mung, dai ni ndai online hku Karai Kasang a man de sit shang nawku dau jau let mungga hpe madat hkam la lu sai Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa ai mung, ya kaw nna htan hten a prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.